Tangsal horo Khowai Subhas Park Kalibari amchaini Sopon Chandra Das ni nogo bachakha horjlai. Aboni yagulo amchaini lukurok koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Khowai mondolni achukphang Subroto Mojumdar no khobwi kubun adongrok. Tangsal horo khamwi thaplajakha Khowai Subhas Park Kalibari amchaini khoroksa borokni khungsa tongthai nok. Hor khamjaknai nokphangni mung Sopon Chandra Das. A salo Sopon tei bihik nogo kwrwi. Abo hai jorao no Soponni bwtani chirik mokorok ongmani khwnawi amchaini lukurok phaiwi hor bwtharna chengkha. Phiyaba yaphao phailiya horjlai. Aboni yagulo fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo hor bwtharnani samungo yak rwlaikha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Khowai mondolni Subroto Mojumdar no khobwi kubun adongrok. তখন স্বপন দাস বাড়িতে ছিল, কিন্তু তার যে ছোট ভাই সে এবং তার স্ত্রী বাড়িতে ছিল না। তো প্রথম স্বপন দাসই দেখতে পেয়ে পাড়া প্রতিবেশীদের ডেকে আগুন নেভানোর চেষ্টা করে, কিন্তু আগুন নিমিষেই সেখানে সম্পূর্ণ ঘরকে গ্রাস করে ফেলে এবং সম্পূর্ণ ভস্মীভূত করে ফেলে। ফলে প্রচুর ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে বলে আমি মনে করি। পরিবারটা সম্পূর্ণ নিঃস্ব হয়ে গেছে। আমরা সকলের কাছে আবেদন রাখবো যে সকলে যেন ওনাদের সাহায্যার্থে হাত বাড়িয়ে দেয় এবং প্রশাসনও যাতে তাদের সহযোগিতা করে, সেজন্য আমি প্রশাসনের কাছে অনুরোধ করব। দাদা, প্রাথমিক অনুমানে কি ধারণা করা যাচ্ছে যে কি থেকে আগুন লাগতে পারে? বিদ্যুৎ শর্ট সার্কিট থেকেই লেগেছে বলে এখানে বলা হচ্ছে, তার ভাই বলল। তো বড় ভাই বলল যে স্বপন দাস আমাদের বুথ সভাপতি, সে বলল যে শর্ট সার্কিট থেকেই আগুন লেগেছে। Khowai ni simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.